Mi ta hunga e hoofdpersonahe di monoloog ei, Boy Ecury mes. Esey ta un proceso masha bunita mes. Prome m'a haya un mail via Aruba Huis, Sydney. Anto pa aplica pa un audition, cu ta buscando studiantenan di Aruba, cu for Aruba, pa bay den audition ei. M'a inscribi na ora y m'a participa den audition y nan a selecciona mi. Y for di dia ei. Well, pa mi, di manera trece historia back na bida. Y cumpra un parti di esey tambe. Mi bia mi ta sinti mes, mi por mi mes cu historia di Boy y tambe cu ami por yuda e parti na Aruba tambe, esey a motiva mi pa mi tuma paso pa haci. Well, si, y ta algo tambe emocional, pasobra den preparacion, tin biaha mi ta situacion y mi ta pidi pa mi por sinti, imagina y visiona loke Boy a pasa. Anto, esey tambe por habri pa algun emocion, no, bijvoorbeeld, a discrimina varios biaha pa su color, pa su fisico, y semper ta hala atencion. Y mi conoce e proceso ey tambe. Y e biaha tambe tin algo mas grandi den dje, cu hende ta keda hende, cu nos tur tin mesun balor. Y e ta liber di kies su mesun caminda. No di loke hende ta bisa, no di hende ta papia, pero pa haci loke ta corecto. Si nan tur na mesun manera di interpreta. Nan ta wak di color, dor di e mundo moderno cu nos tin awor aki, pero nan pa nan ser nan kier, nan si ta dispuesto di haci algo asina, pa salba otro.